Bisini romwi sak hamya nokni thongra kwlaijak Amarpur bwkhak hachwkni ekjon chara panchayat ni Tangphai kamio tongnai bukhuk Runati Reang. Bohok tormani bagwi tamo wngkha sawi manliya. Tiprasani bisingo bohok tormani bagwi kirijak laiyo, bohogo muida swkchajakna uansuk laiya, mwtai atai sakal siri uansugo mwtai ataibo khlai laikha. Aboni yago borokni kamio Tiprasa chubani bodol mungwi ekjon chara kamio ri chum gunda bakna thangwi borok Runati Reangni sak hamya kotorma khwnai baja naharlaimani sak nainani bagwi. Yago borok GB sakham nogo sakham nainani bagwi tubukha. Aboni yago Tiprasa chubanai bodol bono je mansak rang riwi chubachu khlaikha. Aswk simi Tiprasa Employee Association ni bwkhaktwibo Santi Bazar, Amarpur hai rogo seba khlai tongnai borokbo chubachu khlaikha. Abono karwi kamini borok rokbo je mansak chubachu khlaikha bono GB sakham nogo sak nainani bagwi. Paithago operation khaima yago 5 kg hai bohogo mankha tiyorma kotorma. Operation khaimani yago tabuk sak hamwi nogo kiphil thangkha. Phiya oro jotoni slai saktharmung nukjakha Tiprasa chubanai bodolni Kaskho Podorochon Jamatia tei Tipra Bwrwi Society ni adongjwk Manju Debbarmani. Bithi barai pairithani chamung nwngmung khlaithani bebakno khlaikha borok. Runati Reang tabuk boni sak hamwi bahai wngkha, abono twi sai khwnarikha bono naikolnai Tiprasa chubanai bodolni adong hai khe Kaskho Podorochon Jamatia. Chwng oro phaimani Runati Reang. Bo 2 bosor kajakha. Boni bohogo borok twi silaijaya. Runati Reang borokni para wngkha Tangpaiya kami, Tangpaiya para hwnjago. Abo ekjon sora gaosobha o kwlaio. Kasko kami, Kasko kamini prai 5 kilometer, 6 kilometer bisingo Tangpaiya kami. A Tangpaiya kami gari bo thangya, riksa bo thangya, bolong twi lama, current bo kwrwi, lama bo kwrwi, twini bo kunu bebostha kwrwi. Belai khe aro bigra khangra ni para wngwi tongkha. Belai backward. Kebo bono thangwi, prohason rogo thangwi chwng tak jora twi parani je khobor, parani borok rok samani je prohason rogo thangwi borokno kaham khe borokno chubamani kwrwi hinwi borok sao, kamini borok rok. Hwnkhe borok belai khe deprive ma tongjago. Hwnkhe 100% borok o jaga o borok BPL family, je Tangpaiya kami o, ekjon sora gaosobhani Tangpaiya kami. Hwnkhe o Runati Reang, boni bupha wngkha Uttom Joy Reang. Actually, chwng October mas ni 24 tarikh o aro Ganga Prasad kami hai Kasko o chwng kisa masa, chwng mane ri rok, gunda rok baknai thanglaijamani. Hwnkhe aphuru Gopal Debbarma hin khoroksa bo sakha je, "Sir, abo Tangpaiya kami o kaisa bwrwi bohok kotorma khe kwlai tongkha, ochai rok buido rok koto kisu nailaikha, kintu hamwi se manlailiya. Kisa bono phunugwi de nailai mano, hospital o twlangwi de treatment rok khailai mano," hin salaikha, hwnkhe no chwng aphuru sai kabokha. Hakhe to chaya, 2 bosor wng thangkha, toboi phailai di nirok, GB hospital o direct nirok toboi phailai di hin chwng sai kabokha. Hwnkhe aro Kiran Reang hin khoroksa khub chwrai kaham, Kiran Reang tongo. Hwnkhe o Kiran Reang bo kaham khe jogajog khaikha, jogajog khai bo aro kami rogo thangwi. Hwnkhe ani nok gana o khoroksa doctor tongo, Doctor Saroj Kumar Debbarma. Bo bai salaiwi GB hospital twlang chwng bono admission khairikha. Abo admission khaimani khe November mas ni 8 tarikh o twlang chwng admission khairikha. Hwnkhe abo admission khaimani pore jehetu bo to onek 2 bosorni rugi kwcham hwnkhe bo boni abo hemoglobin rok komai thangbaikha hwnkhe ma tongkha. Doctor rok mane taratari borok operation khai manliya. Hwnkhe operation borok November ni 26 tarikh se khaisio. Hwnkhe actually chwng je obostha nukmani, borok sijayani bagwino, rwngjayani bagwino amtwi khe borok haikhe kwlai tongkha, deprive wngwi tongkha. Borok mane thwi se ma paikhamu. Bisnao kwlaiwi borok thwi se ma paikhamu, a Runati Reang thwi se ma paikhamu. Hwnkhe emon poristiti nugwi chwng jotono chwng chubalaijakha. Hwnkhe oro chubamani bisingo ang kisa masa khorsana nangkha. Santi Bazar Tiprasa Employees Association hwn kaisa, amo chini employees songgothon tongo. Santibazar division borok bo haino 6000 chubakha. Amarpurni Tiprasa Employees Association Amarpur division borok bo haino 5000 chubakha. Hwnkhe bwrwi je bwrwi bodol hin tongo je NGO borok bo kisa masa chubakha. Hwnkhe yang Kiron songrok hwnkhe Gopal Debbarma hwnkhe o Seswani abo omorok Khanang songrok, hwnkhe Bironno bo jogajog khai chwng bai contact khai bo chubakha. Hakhe jotoni chubamung bai, jotoni ashirbad manwi tini Runati Reang tini kwthang kiphilwi phaikha, chwng bono boni bwtani nogo chwng tonani bagwi chwng oro phailajakha. Hwnkhe abo Runati Reang chini kamio tabuk thangnani poristiti kwrwi. Tabuk omotwi watwi limio thangnani poristiti kwrwi. Himwi thangnani khe 6 kilometer himwi bono bali se ma twlango, borok bali se tubulai a rugino. Hwnkhe ta bali ma twlango nai. Hwnkhe bali twlangnani poristiti tabuk kwrwini bagwi apatot chwng bwtani nogo bono tunwi rwphaigrakha. Tei koyek din pore harok yakung ama, watwi thagwi lamarok rang khang khlai. Borok bono twlangnani bebosta khainai, chwng bo haino tonwi rwnani bebosta khainai. Amtwi khe chwng uansuk laijakha. Hwnkhe jotono no tini swrangchati phaiwi, chini je omotwi chwng chini je poristiti sinani bagwi phaijakmani chwng swrangchati no chwng belai belai khe chwng hambai ma rwjago. Chwng jotono jara chubanai jotono chini Tiprasa chubanai borok lukurokno jotono chini torof theke chwng belai belai paiphlaiya hambai yapharwi khulumung yapharwi ani kisa kok samani ang orono mwthakjakha. Jotono khulumbaikha. Sir, nini sinimung? Ani bumung khe Podolochon Jamatia. Ang Tiprasa Chubanai Bodolni khe samung tangwi tongmani. Bo jogajog khai chwng bai contact khai bo chubakha. Hakhe jotoni chubamung bai, jotoni ashirbad manwi tini Runati Reang tini kwthang kiphilwi phaikha, chwng bono boni bwtani nogo chwng tonani bagwi chwng oro phailajakha. Hwnkhe abo Runati Reang chini kamio tabuk thangnani poristiti kwrwi. Tabuk omotwi watwi limio thangnani poristiti kwrwi. Himwi thangnani khe 6 kilometer himwi bono bali se ma twlango, borok bali se tubulai a rugino. Hwnkhe ta bali ma twlango nai. Hwnkhe bali twlangnani poristiti tabuk kwrwini bagwi apatot chwng bwtani nogo bono tonwi rwphaigrakha. Tei koyek din pore harok yakung ama, watwi thagwi lamarok rang khang khlai. Borok bono twlangnani bebosta khainai, chwng bo haino tonwi rwnani bebosta khainai. Amtwi khe chwng uansuk laijakha. Hwnkhe jotono no tini swrangchati phaiwi, chini je omotwi chwng chini je poristiti sinani bagwi phaijakmani chwng swrangchati no chwng belai belai khe chwng hambai ma rwjago. Chwng jotono jara chubanai jotono chini Tiprasa chubanai borok lukurokno jotono chini torof theke chwng belai belai paiphlaiya hambai yapharwi khulumung yapharwi ani kisa kok samani ang orono mwthakjakha. Jotono khulumbaikha. Sir, nini sinimung? Ani bumung khe Podolochon Jamatia. Ang Tiprasa Chubanai Bodolni khe samung tangwi tongmani. Oro tei khoroksa rugini kok khorsana nango, Julina Reang hi Kurmani. Kurmani omo tei kaisa Julina Reang hi tongo, buphani bumung khe Ajoy Da Reang. Hwnkhe a chwrai 15-16 bosorni chwrai, bobo char bar operation wngkha. Hwnkhe Durga Pujani jorao, Durga Pujani molo GB hospital phaimani. Tabuk bo hospital no tongkho. Hwnkhe tin bar operation wngmani pore tei hai operation khai phio nai. Hwnkhe chwngno kaka koko khe sai khna rwkha buma. Borok bo khub belai nidi belai amo kwrwija. Borok je tongmani phalwi yakwi jaga reno rwi yakwi mungsa kwrwikha. Ekdom niso wngkha borok. Hwnkhe borok bo haino kisa chwng bai malai kha khe, sinlai kha khe, chubachu san kha khe, chwngbo je chukma twi chwngbo haino borokno kisa masa ma chubalaijakha. Hwnkhe miya borok Bru Cultural Association ni General Secretary Lal Bahadur Reang bo haino kisa chubai phaikha. Hwnkhe tabok Jolina Reang tabok GB hospital o kho. Bobo operation wngkha, boni operation bo haino success wngkha. Hwnkhe doctor rok je samani, bobo haino kaham kwrwng no wngwano hinwi doctor rok bo haino por por char bar operation khaio, borok bo haino kisa bwkhao borok asa khailai tongjago. Boni saka bai twi ma tong? Bole twi mariya. Tam bemar? Abo je bwrwi rokni problem ta. Hwnkhe bwrwi rokni problem bohok sajak sajak bo haikhe chengmani. Abo tamo jani aswk kwbangma operation ma khaikha saimaliya. Por por char bar operation wngkha. Bono bo chwng je chukma twi chwng kisa masa chwng chubalai tongjago. Hwnkhe bono bo chwng Ishwarni thani chwng prarthana khaijago. Jate bobo kaham kwrwng khe hamwi tongjathwng o chwrai bo haino. Tabuk se jora bo obostha o tong bo? Tabuk operation khaimani pore tabuk motamoti kaham no tongo bo. Kisa masa mairok hai chama kha. Tabuk khe saliya, bohorok saliya hinwi sao. Umor bwswk wngkha bini? Tabuk umor 16 bosor bo. Hwnkhe bwrwi bwsano bo chwng chini torof theke chwng jotono Ishwarni thani chwng prayer khaijago, chwng Ishwarni thani chwng ma khulumjago, ma surijago, a chwrai bo haino kaham kwrwng khe a hospital ni kiphil phailangthwng. Tei babaisa phaising kamini lukurok Tiprasa chubanai bodolrokno kha kaham tei hambai yapharkha, tamoni hwnba tamung Runoti Reangni samo borok buchiya hinkhe Runoti Reang hambai teisa kiphilwi o hayungo kwthang tongwi bororok bai hai khe bwsai bai nukhungni bororok bai tongwi chanani belaino dai nangkukmung haini bagwino borokno hambai tei kha kaham yapharkha kamini khoroksa takhuk Kiron Reang. Jotono phung kaham, hinkhe chini Swrangchati News no belai khe paiphlaiya hambai. Hinkhe chwng tini Runati Reang hinwi tangpaiya o je jogajog khaiwi chwng Tiprasa Chubalai Bodol bai jogajog khaikha. Khaimani pore o je chubanai rokno bo ang paiphlaiya hambai rwo. Haiphano ang kok kisa ma khursa sinai. Podolochon Jamatia sir hinwi tei khoroksa Monju madam. Borok belai khe kosto bo khaikha, borokni ashirbad mawi. Actually ang bo aswk siya GB rogo, belai khe borokni sohojogita yak, hinkhe tei chubanai rokno to paiphlaiya hambai no. Hinkhe borok aswk je jora riwi Runati no je kwthwi obostha o je tabuk kwthang khe chwng kiphilwi manwi phaikha. Hoitoba ang ekjon chora chini Twisanangchak kamini wngwi paiphlaiya hambai ma rwo. Tai chini Tiprasa Chubalai Bodol member hin jara tongnai, oro Seswani Khanang song, Hiroino song, ege je Twisanangchakni Rasi, Lubiram, Gopal Debbarma borokno bo paiphlaiya hambai. Hinkhe ang je kok sana muchungmani hinkhe je chwng first o ang malaikha borok khobor rwui, hinkhe government no bo sainaikha, government no bo kisa mankha, borokno bo hambai kisa phano rikha ba. Haiphano je success wngmani je uddesho khaimanai de khaimaya de hinwi chwng chinta wng tongmani. Kintu oro Poddo sir bai malaiwi, Monju madam bai malaiwi, Tiprasa Chubalai Bodol bai malaiwi, chini rugi tabuk ani bo hanokjwkno kwlaio, elakani phano bo mamani bwsajwk se kwlaio, bono chwng kaham kwrwng khe manwi phaikha. Aboni bagwi belai belai khe chini torof theke ba ani bekti torof theke sir bai madam no ang paiphlaiya hambai rwo. Jotono khulumkha. Nini sinimung? Ani mung khe Kiron Joy Reang. Ang kaisa Tiprasa Chubalai Bodolo no sir songwi malai khai tongkhe, emne khe elakani party Tipra Mothani member. Nwng sak hamya wngmani bisi busuk kakha? Ang kamaya mo bosi nwi twi kaha, bosi nwi kaha, mungsa kamaya. Raisa phung jino sili sio, chikui sakhe raisa phung jino. Abono gorib ba phaimaya. Biyar ang no sio raisa phung jing jokhon sakhung ono bao bo. Aro jing bamuno, abo bamuno. O kroi khe ba gorib khe ba phaiye khuyokmaya ma tongkha, khe tang tongkha mungsa bo wngya. Khe mungha bo wngya khe ba tang tongkha. Sabo saya, ma bo wngya khe ba tere borsa khe habang khai tongkha. Bohok ore tamo wngmani, emne tamo wngmani? Bohok ono semai, semai no ha, semai pha taklai pha khe moi ha bai ndi to khe tha ndi chikui si to, to, tumor to. Tumor tha. Tabuk bahai ma tongkha nini sakrok kaham de? Tok ba kokrwi kha, sori susto khe ma tongkha, srung srung khe. Bo khe yakhong phuba, ra yakhong khe no tong phuba, kosto wngo. Buhuk rok pheyo, mai chamaya wngo. Mai khoa khe chapho buhuk pheyo. Sing bai buhuk dala khe sabo kosto tongmaya wngo. Nono operation khainani bagwi sab chubakha? Na nwng nini rang bai operation khaijago? Aini rang bo operation khaimaya, gari bara pento se maibiya chwng. Sabo chubakha norokno? Angno chubanai norokno khe ano chubaha. Tiprasa chubalaio. Tiprasa chubalaio. Tabuk nini bwsa kaham hai de ma tongna? Aini bwsa tale poriskar khe ma tongha, sung khe ma tongha. Kok kwrwi kha. Bo GB o koi mas tongkha no? GB o mas kaha. Mas kaisa kaha nini? Mas keha kaha. Nini mung khai? Aini mung khe Rinati Reang.